Jawoll, servus. Zurück in der Endzeitwelt von Mad Max. Un ich dät mol sagen, wir haben noch einiges zum tun. Yap about your growing legend. Was sagt er? Good thing you marked that sulfur. Ja gut, der Chum Bucket, der spinnt e bissel, gell? Un jetzt sagt er zu mir, fahre zu Gatkesh Festung. Der Gatkesh. Ja, der is da drüben. Im Moment bin ich bei Cheat. Ja gut, ich schau mol aussi. Chum Bucket, einsteigen. Geht wieder rund. Pass auf. Eine Legendenbegegnung. Ja, unten. Der Griever. Pass auf. Ich schau da unten mol vorbei, gell? Schadet ja nix. We destroyed these unholy camps of the Scrotus hordes. They treat us like kings around here. Vorsicht, ich komme. Mit einem Höllentempo. Pass auf. Die Legendenbegegnung. Da rum irgendwo. Go for the red tank! The red tank! Und der rote Tank. Wo ist der rote Tank? Was sagt er denn? Links rum? Careful! Enemies on the horizon! Oh, aber der kommt noch. Scheiße, wie komm ich da rauf? Aha, ein Öllager. Oder so. Opa, wie schaut's denn aus? Geh ich rein? Nee, oder? Oh. Alarmzustand. Moment, reiß es ab. Ja, wenn nicht, tun wir da. Du Kasperl, runner da. Und ab damit. Ja, du nicht, gell? Weg damit. Ja, bumm, wird ein bissel aufräumen. Ich glaub, die haben's nötig. Was sagt er? Harpune. Ja, und? Moment. Auf sie mit Gebrüll. Geht das? Da klopf ich erst gar nicht an. Einfach eintreten. Yes, I will not leave her here. Hallo Freunde. Jemand daheim? Keiner daheim? Eine Explosion. Scheiße. Haben wir einen Tank? Da ist einer. Was haben wir da Schönes? Ja gut, Schrotteile. Aber die brauch ich eh, gell? Damit ich investieren kann. Pass auf, anzünden. Deckung. Es rumpelt im Karton. Und dann könnt ich noch schnell das Wasser mitnehmen. Mein, ich hab ich nötig. Okay, Ladies. Ja, da sind sie. Ja, grüß Gott. Ja, so, wir haben alle Zeit. Das Gesindel. Ja, der Warcrier, der trommelt schon wieder. Hey, fix! Geh weg! Den braucht koaner. Mann, du schleichst dich. Aber geschwind. Ja, pass auf, jetzt hammer da Donnerstich, oder? Ein Donnerstab. Ja, pass auf. Was sagt denn? Ölbrunnenteile, einer. Oh. Oida. Eine heiße Angelegenheit. Ja, pass auf, da is noch ein Tank. Ja, um die ganze Sach einzunehmen, muss man die Öltanks weghauen. 2 von 10, oh. Pass auf, ein Messer. Was hammer da? Ein Ratzenkäfig. Allerdings ohne Ratzen. Moment, da is noch was. Feuer frei. Ja, drei sind fort. Kein großer Simmi. Ja, pass auf, ich hab doch gesagt, drei Symbole, oder? Schon, gell? Das is das erste. Was sagt denn? Alter, spring! Oh, sag einmal. Ja, da scheppert's gewaltig. Pass auf, was haben sie denn da? Tanks. What the? Ja, wer nicht, du, ha? Der Metzger. Dürfte Nummer 4 sein, oder? Oder Nummer 5. Brauch ich Brotzeit? Her damit. Ein paar frische Maden. Gingen nimmer. Fast Food. Oh, da schau her. Da hätt ich jetzt das Bauteil, oder? Ölbrunnen. Eins von zwei. Pass auf, es geht oben und auf. Was haben wir denn da unten? Tank. Eigentlich ziemlich unlogisch, oder? Das ganze Öl in die Luft zu sprengen. Ich mein, das ist doch Mangelware. Ja und, Max? Ja, Fido. Er streckt. Du bescheuert. Ja, der mag doch nicht auf. Wobei, ich glaub, da komm ich gar nicht auf. Ja, was hammer dann do? Ein Symbol. 5 von 9. Pass auf. Oh, schun widder Ratzen drin. Eine echte Rattenzucht. Ja, pass auf, jetzt bin ich grad noch gut umgekommen, oder? Tät ich sagen. Pass auf, do is nix. Aber do schun. Ein Schrottteil, her damit. Ah, do schun, ja. Do unten kannt ich eini, oder? Bei dem Kreizl. Hey, Tiger, wie geht's dir denn? Komm gleich. Bring it. You won't make it out of here alive. Ja, ja. Die sind ein bissel verärgert. Weiß gar nicht, warum. Ja, bleib unten, ich komm schon. Und spring auf den Schädel. Du, gell? Nicht von hinten. Schön die Sau. Ab damit. Ist er fertig? Noch nicht. Oder Nachschlag. It's Deek's little leash boy. Wer? So, da unten, mit dem Knüppel. Get your weapon! Warte, wenn ich ihm. 7 von 10. Ja, fehlen mir grad drei. Moment, das dritte Symbol. Au, was ist jetzt? Try to mess with Gas. Bescheuert. Not today. Not ever. Arm yourself! Ja, die schmeißen mit Steine, die Herrschaften. Hold your place until nobody through! Schrottteil Nummer 8. Balefire don't rule nothing! Ja, bumm, wir gehen nobi. To your posts! Alter, kemmer bin ich von da drüben, oder? Freunde, jetzt geht's rund. Gimme. Die Schnauze voll. Ja, weg damit. Schaut aus, hat er genug? Nicht, gell? Wart noch. Nachschlag. Mit dem Knüppel. Pipe ain't gonna help you, asshole. Ja, pass auf. Munition. Tor schwach. Möcht ich da aussehen? Nicht, oder? Wobei. Aussehen muss ich aber irgendwann. Der Transfertank, da ist er doch. Pass auf. Da schleudert ich einfach einen Kanister rein. Geht schon. Kanister Marsch. 8 von 10. Was haben wir da? Ach so, das ist die andere Seite gewesen. Wobei, das is wurscht, gell? Muss ich nimmer obi. Moment, da is noch was drin. Da darf ma nix einschenken, gell? Max, nochtanken. Was haben se denn da? Nix. Wieder uffi? Nee, gut, oder? Da hinten ein Tank. Zwei fehlen mir noch. Ja, da sind se. Der Knüppel aus dem Sack. Allerdings bei einem Kanister. Vorsicht! Weg is er. Die Netze. Ja gut, die Öltanks zerstört. Der wehe Deiwel, Stufe 6. Pass auf. Jetzt fehlt mir im Grunde grad noch das Schrottteil, der da is. Jawohl. Zu 100 Prozent abgeräumt. Aber wie gesagt, muss ma die nicht mache, gell? Grad wenn ma mag. Pass auf. Da is meine Kisten. Da war doch irgendwo das Rote Kreuz, oder? Wo war's denn da is?